Manolo, escucha, dice. Yo te voy a dar unos euros y tú tienes que metértelos dentro de la money box, Manolo, ¿ok? Empezamos. Manolo, al banco. ¿Cómo? Manolito. Uno. A ver, métela, Manolo. Venga, Manolito. Métela. Le gusta el dinero. ¡Ah! Bien. Toma, Manolo, mira. Otro mundo. Al banco. ¿Cómo? Mira. Venga, Manolo. Vámonos. A ver. A ver. ¿Y el dinero más? ¡Hola! ¡Qué bonito! Y la última de las tuas, Manolo. Y las tuas, mira. Al banco. ¿Cómo? Vámonos, mi amigo. A ver, Manolo. ¿Qué queda dentro, Manolo? ¿Pero qué queda? A ver, un poquito. ¡Qué bonito! ¡Vaya, Manolito! Y ahora, Manolo, escucha bien, escucha. Manolo, mira cuánto dinero tienes dentro y hecho. A ver, Manolo, Lucky, your money. A ver, Manolo. Pero mira bien, Manolo. Mucho dinero, Manolo. A ver. ¡Ay, Manolo! ¡Mira bien! ¡Pero mira bien! ¡Y por aquí, Manolito! ¡Lucky, Manolo! ¡Fuerte aplauso! ¡Pido por gracia!